Deskonfia membru organizasaun arte marsiais PSHT balun estraga kafetaria no komunidade balun nia uma iha área Vila Verde. Delegasaun suku Vila Verde, Filomeno Carvalho, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha aldeia Virgoloza, suku Vila Verde, tersa-feira, loron 8 fulan Agostu tinan ne'e. Konfrontu ne'e akontese iha tuku 4 madrugada, oras Timor-Leste, deskonfia grupu balun tuda kafetaria no uma balun ne'ebé besik iha estrada ninin Vila Verde nian. Filomeno Carvalho haktuir, membru deskoñesidu sira-ne'e liuhusi kafetaria oin, koko provoka situasaun no foti besi ne'ebé besik iha valeta hodi soe ba estrada klaran. No kafetaria na'in koko la'o sai ba estrada hodi haree sasán negósiu nian iha estrada ninin ne'ebé grupu ne'e tuda ba. Sira konsege prende motorizada tolu, no motorizada sira-ne'e entrega ona ba PNTL. Mai putar ne'e provoka. Provoka sira tuda fatin ema bisnis kafé nian. Ho fatin ema bisnis be tunu paun nian. Atu grupu sira deskoñesidu ne'e mai halo tuda fatin ne'e, no? Sin, sira mai tuda fatin ne'e. Sira mai sira putar, sira tun husi be SD 9 ne'e mai. Tun mai, tama husi be putar bundaran sira gas, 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 sira foti duni fat be besi iha be kolam, taka be kolam nian iha be Igreja Kardinál nian, sira riba aspal, depois ami sai mai, ami sai mai, buat sasán sira hotu, sira tuda vidru sira nakfera hotu, sira be tuda ema sasán sira be bisnis ne'e, kalen sira naklees hotu, naklees husi be sira mau sira husi be Jota Duis, mak sai fali ho, Duis sira ho be, hodi sira hodi halai, sira motór tolu ida sira ne'e. Grupu ne'ebé mak korkalan, konsege. Enkuantu Manuel Tilman, juventude husi bairru Virgoloza, haktuir, konfrontu hanesan ne'e akontese dala rua ona iha sira-nia bairru laran, maibé juventude sira iha bairru ne'e, nein ida simu hasoru grupu sira-ne'e. Ida reprezenta kolega juventude sira iha bairru ida-ne'e, sente la satisfás tanba ne'e la'ós foin akontese dala ida kala, ne'e dala rua ona. Ne'ebé husu ba boot sira liuliu ba iha sira PSHT nian, atu toma atensaun ba ida-ne'e. Atu nune'e sira labele mosu tan estragu iha fatin ne'e. Ami la hatene tanba sá mak iha fatin ida-ne'e sai vítima hela de'it. Tanba ne'e la'ós foin dala ida kala, ne'e dala rua ona. Ne'ebé ami ne'e mós la foti asaun. Só ke horikalan ami hanesan salva de'it joven sira balu ne'e, salva de'it fatin ida-ne'e para sira labele tama to'o laran. Entaun estraga boot de'it. Iha ne'e mós husi sira PNTL balu, sira mak atua duni, halo atuasaun, i duni sira tun to'o kraik ne'ebá. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.